Hey bafethu commissioners zibonakale visibly irritated namhlanje. In fact uCommissioner Madlanga was pissed ukwenzela nizoba neidea ephelele into bandithi bebenjani. This is when ke ngoba ukutestifya uMr Malaji oyi director yase TMPD. Mosi sichulu bakule veki siqhubha nge-TMPD. Before nje yena kuye kwaqala baqoshelisha nje imicimbi emadlwana. Kungene uLebuwang Phiri obonakala naye wadlala indima kobu buqhophololo kweza tender zase TMPD under i-supply chain management. Xa kuphuma decide ke umcimbi onokwenza nama date into obuzazo appeara nini balindele into ba i-statement sakhe basifumane by when. Xa begqiba kuphuma uLebuwang Phiri kwangena uCFO uGareth Mnisi. Bafethu yabona into noGareth Mnisi ne 2024 kaloku yena ngulo owaba ne-divorce nje yayimesi. Divorce leyo expose indlela kaRichi ngayo uba nje into yonke yokuthengwa ibuzwa pha kuyo. Kaloku xa kudivorce kulapho kuzavela khona into yoba unezindlu ezingaphi, unemoto ezingaphi. Izindlu ezazibalwa, iimoto ezazibalwa. Andithethi ngemotwana mna ne mosi kuba khona, in fact mandithethe ngesilungu kwenzela sizovana. Mosi kuba khona a car and then kube khona a vehicle. So yena unama vehicle, luxury vehicles. Singathi luxury cars, masithi cars anizuba nepicture ncama nithetha ngantoni. Thetha mina ngePorsche, nithetha ngeBM, nive kuthiwa umuntu noba ama-BM ubonabo boma 2 3 xa kuthethwa ngo-X6 ngento yoba kuzathiwa inoba i-X6 eyi-1 unama-X6. Unama-BM, yabo nizoba nepicture. So yavela yonke lonto yakhe during lo divorce yakhe. So nje you can imagine uba uburichi bakhe ba-exposwa even before sizawufika pha kuMadlanga Commission. Kungena yena ke phofu naye ebonakale mos kweza chats bobabini phofu benoLebuwang bebonakale kweza chats xa kwakusibhizi apha ngetestimony kaSearch Nkosi into yoba yeyiphi indima bayidlalile. So naye wafika kwadecide nje into yoba uzawuappeara nini apha kuMadlanga Commission noba i-statement sakhe naye sizafumaneka nini. Xa bephuma kungena ke ngoku uMr Malaji. uMr Malaji naye udlalile indima apha. In fact uthe eqala nje fika xa bebiza even imali okuthethwa ngazo i-figures zokuqala nje bathe xa bebiza 800 million yaqomba yo yane ashubhaka lapho. So uMr Malaji lona currently ureporta ku-Chief Revospis. Before mos uChief Revospis bokukhona uSean Bolaisi ngulo testifye izolo ke ngoku uBolaisi lona. So xa kuphuma uBolaisi kwangena uRevospis ezinyawetheleni zakhe. So uzophendula ezizitsholo ke ngoku yena uMalaji lona bafethu nizoba ne-idea. uMalaji ngoyena mntu o-responsible for ukucreate i-document yeza tender, meaning i-specifications zacreatwa nguye. Xa isuka apho uMalaji ubonakala njengomntu wayeyi-contact person wezo tender okanye waloo tender. Xa kugqibile wabe yi-part and parcel ye-bid evaluation committee. Nguye futhi uyaqonda ukucreate le tender. Xa kegqibile yi-contact person, xa kegqibile nguye evaluator kwezi tender odecide into yoba zeziphi companies ezizapopa ziyiwine le tender lena. Uyenziwe ke ngolo process leyo. Uyabona udikwe yonke le nto. So uyambona into yoba ezinye phofu uthe efika wangumuntu ongathi uthi akeva ncama pha esindlebeni ndabona nje i-commission ngathi isibhidekile esafika nje kusafuna uku-understand into yoba uzawuthatha i-oath okanye uzawukwenza i-affirmation na, but wakhetha i-oath. But nje zibhidekile i-commissioners into yoba zizawuqhuba njalo lo mcimbi xa esithi akeva. Hayi ke kuhamba bamenzela icebo mos pha kuMadlanga Commission ngoba kho mntu nje ozatshayisa singagqibanga. Hayi ke kulapho kangobeze naye imini le yonke nje and xa kethetha uzamane phinda nento eyi-1 nini uyadakha nje u-defensive khona pho bake bamnqanda khona nokuba defensive. U-defensive nje already I think yena seke awe nje into yoba usengxakini. So sekebona nje uba kumele into yoba zidefende but nje zaba irritated i-commissioners. Uyabona kuthe xa sokufika kulo mcimbi ke ngokuba okay sharp. So mos kwavela lana into yoba after bejampile into yoba hayi mani ingathi kunobuqhophololo benzeka apha kwaba khona eza emails ezazisehla zisenyuka pha ko-Revospis into yoba mayistotshwe le tender lena. And then after apho istotshwa khona kwakhona eza companies ezavele zabalekele court ezi-about 22 if not mistaken zabalekele court mos i-contract seziyifumene.
i-agreement isezinayo. So xa seyiphula out iTshwane sokulate for yona babalekele court ingathe court bapopa into yoba hayi ngoba bese beyinikiwe vele ithenda mabe bese beqhubeka whether buqhophololo bukhona okanye abukho, but because bane-document ezibenza ezibapha igunya yoba siye in agreement anikwazi kaloku ukubreacha i-agreement yabe ke ngoba inyanzeleka into yoba iyababhayinda kanjalo kwakhona loo liquidation le engathi khona. So yena ke ngoku wabonakala ingathi xa sekuziwa nayo loo nto uba okay sokukhona ezi email ezithi stopper ngulo angazange astophe sokuthiwa makastophe even before I think izafika kulaa mcimbi onokwenza nema-litigation still waqhubeka then ke yanama-litigation yinto nto yakwenza uba ungastophi xa kuthiwa stopper ngale tender after ke chief Rivusbisi sebejampile into yoba man ingathi kunokhona undonakele apha hayi ke akubafethi ngabe ndiyaxoka uba ndingathi uphendule wathini ne from apho okay qhubeka sokukhona ama-bid evaluation yathini into ngendlela bendimbona ngayo ebengumntu ofuna ukuzikhipha into yoba hayi mna ndaphelela net after senze i-report after i-report ndabe ndiyaphuma awukwazi kaloku ukuphuma utsho njalo uCommissioner Madlanga kulapho ekwata khona into yoba and xa kambuza ne ubumbona into yoba ungumuntu ofuna uku-explain into yoba hayi mna ndaqala ndenza ama-documents lawo ama-tender akafuni ukuyiva loo nto uCommissioner Madlanga ngoba uyayazi izamoyistela ixesha itsho nje after ke ngosowubona into yoba seyibhemile ngoku wenza njani hayi ngendlela bendimva ngayo ebefuna ukuzikhupha kule nto ukwataphi uCommissioner Madlanga phofu ukuthi bebemane nje bekwata throughout the day into yoba uzikhipha njani xa soyibona ibhemile ngento eqalwe nguwe awufuni ukuyibona njani i-ending yalento because le bid yeyakho nguwe iqalile from start to finish ngoku ngoba seyiyabhemisa yinto lento seyichisa eseyiwenza uba ufuna ukubaleka hayi bafethu ngabe ndiyanixokela uba ndingathi ndimvile into yoba uphendule wathini uMalaji but yena nje xa ummamele uyambona into yoba u-aware into yoba usengxakini hayi futhi omnye osengxakini enkulu ikwangula CFO uGareth Mnisi because kaloku ezakhe izinto noburichi bakhe ubutyebi bakhe kuzamele azobu-accounta ene baziwa phecelezi kaloku once izinto umzekelo zibe sekhoti lapho kuzabhalwa khona yonke into once futhi kubhalwe yonke into yoba une-properties ezinga andithethi nge-property nyana ne ndithetha ngama-properties aserious unama-property ayingaphi unemoto ezingaphi hayi kulapho ke ngoku i-documents zasekhoti ziyakwazi kaloba mazibe public onini zazeke kulapho abantu bebone khona so nje ngomnye kusezamela into yoba a-account into yoba obubutyebi obungaka obuthathaphi bafethu nditshilo ndathi une-Porsche unama-BM not unama zininzi ke ziyimoto nje zakhona nje bubunewu nje so nje ngesilungu nje he's got luxury vehicles in fact bengithe ayo cars ezakhe ziyi-vehicles so he's got luxury vehicles so nje ingabe nje bafethu yazini ininzi nje into phaa and as from la testimony yayizolo yabona ndithe xa ndisiva uBull Hayes ethetha ngaboma-2.9 billion ndaqonda uba idliwe imali kulaa nto yala city of iTshwane phofu kungayo yodwa imetro ebhubhudle imali kona xa kungahanjwa kodwa kuzo zonke ezi metro ininzi into esingayi-find out so nje I've just attached a smallanyana clip apho beseke kwade khona uCommissioner Madlanga. You were closely involved with the process right from the start, literally right from the start. Remember, once a request was made to Mr. Mahlaule to work on the tender specifications, he requested you to assist him. That's the very first stage of the process after a decision has been taken that there should be a tender. So what are the specifications? What exactly do we require? That's the very first step. So you were intimately involved with the process right from the beginning. And that goes further. You then become a member of the bid evaluation committee. You say so yourself in your statement. And that's not the end. As Commissioner Baloyi has just engaged you on, you were the contact person. So all of those indicate how intimately involved with the evaluation. So you are not just a member, you actually get engaged in the evaluation process. And as the BEC or Bid Evaluation Committee, you even prepare a report
for the bid adjudication committee. Again, an indication of how closely or how intimately you were involved with the process. Then there's litigation. After it was indicated that the process was being cancelled for the reason that some documents were missing. Of course, you say you are not aware of that issue about documents missing. And then there's litigation. I think it was about 22 or so companies that said, no, this cannot be cancelled. They went to court. And there was then the agreement, and the court made an order in terms of or in accordance with that agreement, which was basically that an award should be made to those 22 or so companies. I find it very, very strange that when you were so intimately, so closely involved with this process right from the start, when there's litigation, of which you say in response to Commissioner Baloyi, you were aware, you do not know what that litigation related to. And we say it actually related to the missing documents. Fine, those who litigated were saying that this cannot be cancelled. But the cancellation itself was as a result of missing documents. That part you just happen not to know. I find that very, very strange. So you are intimately involved from the beginning, throughout the stages, but just before evaluation, and all of a sudden you turn your back and you forget about the whole thing. It simply does not make sense, Mr. Malachi. And I do not even understand why you would want to be defensive on this issue. You did not lose the documents. This is very odd. Commissioner? Okay. Sorry for... Yes. All right. Commissioner, my involvement, as you correctly put it, as the Commissioner correctly put it, right, started when I developed the tender document. I was... Please don't repeat that process. Okay. Please don't. You are part of the specification process. You are a member of the BEC. You participate in the decision-making of the BEC. You prepare a report for the bid evaluation. Please zoom in there because that's where my problem is. I say I find it strange that you, at that stage, suddenly have no idea as to what happened. From the bid evaluation committee's report, right, my involvement ended there, right? And from there, my understanding, even though I'm not expert in supply chain management, but from there, once the report is submitted to supply chain management, they would do what they do and take the report up to another committee being the BAC, right? This is the committee wherein I do not participate. I know you don't participate. You are not a member of the bid adjudication committee. Yes. But it's basically your tender. Correct. The very fact that you are asked right at the start to prepare the bid specification, it's your bid. It's your bid. You cannot tell me that somewhere through the process you completely lose interest and you are aware that there's litigation. You basically don't care what that litigation is about. That's what I find very odd. It's your bid. Don't you want to see where it ends ultimately? It's your bid.